Neke di hem kam cheklempo pulote lason pangni kok tilo, alangphan pini ahormu hodai kokpo lapusi juibom. Pini bom hedi padopo. Inut bak dodun ning la long he. Inut bak dodunlo pu ini adung ini dundunlote. Lake ini pameno ma akeng sudakpo. Chirure ini ke he. Lapu adung dodun ke lote. Oh, animals do di. Adung dodun nangpo. Karkumi aphansi he akeng lapu titilo. Kitap dam sorsor detlo boma. Ini pameno pai ta. Ta. Ani nang pangni pame lang de, thalang de. Lapu pangni kuklote hedi. Achar achar pen lang-on bom nangpo. Anke abang lapu juibompo. Ya. Sonlo lapulo. Inutvet vetlo han anu chutun ke. Chebapon king tilo en bang ave dikdar o kosto pik di ma. Jam sing jam. Ke en bang ave kosto apisar rong damjuilote en bang avelo ne pen alang cholo mati di kene. Aputa kam chedam-etlo. Amatsi. Apulo nangpangni dun kulo. Oh de ulai no ejur ejur pu de no. Ajur pen. Unpo. De unpo. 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 Reparak lang nang dilo. Hapu nang chingni chek le. De, de. Yo. Karkumi aphan ning hang pa hedi arkum thek de tia ok tinghor ek eti bon. Pulo. Osomar pen ke hedi kam klemlo pulo. Hem bang charkok-etlo, hem charkok-etlo, jadlo. La chirim na hela. Pe kechechok ning ta do, pe kechechok ke hedi. Lapulo ho, lapu ekta Sintex chebikok ma hedi. Lapu pensi alangphan ladak arum along pangni pu mati. Ke lapu pensi nanglang bom tir. Pe kechok noi lang achinglu pu dak chebikoklo emergency aphan he hem monit avi ahut aphan hedi. Pulo ini ke arum si pangni ni la. Non sam ong lang pu ma langsong pangni. Anarni dolote arum pangnipo. Juitha de mane brush kori lang dei. Jui pa ma, aning imeng ko chinglu chaplo brush mat dam serakpo. Oh, ulai un-etlo nang books. Chingni het apot. Oh. Wah, dopik di, animals, birds di, wah. Ye, ke-ong he. Oh my God. Dopik di? Lake aphrang ne pregnancy pilo ho, ekdom jo ulai detlo lapu round bilo. Lake arkum arkum pokon neli edi ti mati di. Nangphan alam si chethan nangchelang ding. Mati lapu round bikoklo. Ta phere meme mo an. Arni asap khorchet lote. Dak arum si pangnipo. Okay, okay. Shi, nangling ne kete ning rong ra ti. Ah, ta, ta, ta. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Ne hedi, sob akam chiklem tanglaplo, lang chepapleng laplo, anta chitun-etlo, hanta chitun-etlo, non abang ke ne sopi pen hedi, kepacho jo, hem hong charkok-et ajat esi lake lapu nangkejuidun lok, nangkejuidun loklo mo pen ta. Amat non abang ke, ani chirdopo pusi kepacholo jo. An kali sita hedi, chinglu kunglo di nangke. Hello, hi, bata. Amek ta kejang kangtunglo alang hedi. La pacho-etlo te amek pajangpo. Neta ne kam tanglaplo mati di. Ke alang amek kejang pi am cholong ini cholong ne chinine detlo lake chebai jat bon. Yo, kejui onglo mo pen ta. An chotanglo te chebanang di. Tangpo bena, liga. Ekdom kejui kejui di. Chinglu kunglo. Jo, kiri cholo alang lahai ekdom. Ning hang ansi keholo mati di. Na, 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 aning hang ansi keholo po ekdom rik cholo po masi. Di. Chinglu re. Ah, an phin patang lang ke. An ke video selam ponpo an phin tang lote son ini long ini longle. Pani alok lo yo, amek ta kejang kangtunglo. An phin patang lang de. The next day. Good morning, everyone. Atumi ke he, netum Krisa pen banghini hedi. Hem kam cheklem loklo laphan bang nangpangni dun ko komat. Di bang ke kam klemlo lapu lang ponbom de tile hedi tar along. Pangni dun ko ko tilo. Sam ong mane tum bang ke non hong damde lang lapu room arlo si hedi. Kejui loklo. Lata kejui loklo Borolina tema pen kejuilo. Kimi kimi ahormu nane bong lahai akimi kimi theklonglo pute lake lahai pensi kejui juilo. Kejui alang kejui ahormu bai chibikokpo hedi. Lahai pen yo nonte yo. Hey. Cho. Chori lake chono le. Chichi do chine. Hi putha. Good morning putha. Sampik pu. Ba, mami achoi pen nangchoi color ke ke pu pai. Same, same na mama. Khulumbai everyone. Ma khobor? Angni khobora mojang. Khulumbai. Luguphur, raijophur. Camera ton kong mang ding. Pini ke, pilo, tumi le hedi, tumi arni kangsam nete rong pen vang lo ma rong pen hedi. Netum aphan he, hala nete po he, phak ok akreng nanglodunlo lapen te lang ok ta pasoni, ro ok pen komol kat ok, ro ok pen tuve cho-etlo. Komol kat ok abang ke up tere ma bikoklo. Na thanunlo nang ta ke thanunlo. Up tere ma tuve bikok ma hedi. Pilo pini si chopo local komol kat ok mati di. Ekdom tok chabi ni ladak tharmit kecham, dhunia, nimpo, lasun hanso. Lahai jokdun ma hedi ke nimphru he tuve he. Mane ke tuve abang ke la chicken ta do, anke pilo pupo, ro ok ta do, pini anke la komol kat ok lo kechopo anke phak ok akreng ta do he, tupo dak lo do. Tuve da asap sap. Kita tha video eh. Ta lason hedi. Puyat lapu jat kali dalo video ke. Ong kedam kangtung lo lake ingsam ong masih ni pon pedalo. Pilo la nang ke-er chot ke. Ong damang pulok lo mo penta. Eve thor yo ke. Damang, damang, ong damang thala alom so. Ingsam ong la. Naka na floor jor le kosonsi dampo di. Apo aphan hedi, ne inutvet ahut, sob school dam era phi siksak o ti mati di Krisha pen ne han an kitun ponoi kam keklem ponoi paghor pu ne le do lapu hedi. Matsi maine उनके पापा को बोला था, "कृषा के लिए वॉकर्स खरीद दो, क्योंकि जब मैं काम करती हूँ तो मैं उनको साथ में नहीं ले पाती ना, इसलिए अगर वॉकर्स होती तो मैं साथ में उनको, जब मैं काम करती हूँ तो मैं उसको साथ में बिठा के काम कर सकती हूँ, उनका देखभाल कर सकती हूँ। बहुत प्रॉब्लम होता है अकेले में, तो सब लोग मॉर्निंग से सब लोग चला जाता है ना, तो हम दोनों रह जाते हैं, इसलिए खाना वगैरह बनाने में बहुत तकलीफ़ होता है, बहुत प्रॉब्लम होता है, और कपड़े वगैरह धोने में बहुत प्रॉब्लम होता है। मैंने इसलिए कृषा के पापा को बोला था कि कृषा के लिए एक वॉकर खरीद के दे दो, ताकि मैं उनको साथ में ले सकती हूँ जब मैं काम करती हूँ तो। वो रोते रहते हैं। आजकल तो वो क्या बोलते हैं, एक जगह टिकती नहीं है, वो इधर उधर जाते रहते हैं, इसलिए प्रॉब्लम हो जाते हैं मुझे काम करने में, इधर उधर भागना पड़ता है। तो कि पापा ने ऑर्डर दे दिया है, कब आएगा वॉकर्स पता नहीं, अगर आज आएगा या कल आएगा पता नहीं di mama, अगर आएगा तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कैसा वॉकर्स ऑर्डर दे दिया है। पिलो को बाहर जाने का बहुत मन है, लेकिन बाहर बहुत ठंड है मामा। हाँ जाएगा, अभी जाएगा, हाँ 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 जाएगा जाएगा। Ni hong pon lante. Sha parcel nangle-le yo. Peta pena thana walkers pe hedi. Nangle-le. Gari adopik yo ke cross ita puta do. Pu kevang ta do. Muta, lake ho. Walkers ke. Ardik hoi hoi, ardik hoi hoi. Room le rok khuli po de. Khuli hoi bo jo. Ardik ong pabang khuli hoi. Chalo, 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 chalo. Chethap pini, chethap thene try nang pini. Oh. Parcel ke lake ha, unboxing kori nang dei, kopi a-color si nangle ma, hala pu Krisha ke. Nangchelang lo ta. Box ta khuli rang be ya, first pen ta. Latum lang lang bang. Delivery boy atum. Nang dam ma dam dei workers. Along. Yay! Wah! Assemble tang ma. Atumi si ke order lang pini nangle pin dei. Nangphan lo, nang gari motor nang ke nam pilo nangpo. Laso workers ke order pi ke dei, FirstCry pensi order pi mati dei, ek din aphi pen nangledetlo. Tumi order lo, pini nangle phitlo. Pilo non ke hedi, nangkele prap oi chak hormu abang hedi anta dak Diphu along nangleledet titi FirstCry ke, ha rong pute nangledet titi netum ichak la Krisha aphan akeng op achoi heihui abang ke dei rong si nangkele he apachu ke order abang ke, non labang ke ek din pensi nangledetlo, ek din aphi pen nangledetlo. Abang ke dak abang ne ke bonai pipo ke selam pipo pulo. Ladak pen ke nangselam dun et edet mati dei. Lasi lahai selam pipo, Krisha ta ekdom aning karong lo bon, excited lo bon, lata nangkelang dun loklo kopi abostu kopi ahormu ma pu hedi. Nangke-ot dunji aphansi ekdom lak pini loklo, non ne karkum ke charli lo mati dei, kejunit loklok lo jo langtha kebor-i he. Hala atar tenglet phrui anke akeng along ta moja dokok mati dei. Karkum ahok ave sitame kebor-i kebor-i nangchejot dun bor-i ot dun longvek ning pi alo ning samsedetpo. Ot longle pusi dei non abang ke nangchejot dun bor-i bor-a ma alang ke nang-ot dun longpop lo. Pu abang ning abang ke hedi. Kaselam pilok lo, kosonsi logai ning ma, ne logai thekthe. Lasi hadak lang pon bom logai bom titi le hedi. Tangta logai ning ason ke ave he. La, lahai, la kedam aphan lahai logai pinangpo. La anat along ke la kangni adim la anat lo. Lake pilo, ketheklong pensi aning karong lo. Anke ladak hala battery, pencil battery nangdunde, lam pinangpo hala alun hai. Kerot aphan he, ahormu abang ke thetan me-o hedi. La ne nuvet ahut kam keklem ahut alangphan lapu nedung chibi pon kok aphan phe anta lake ekdom dam isor sor dei titi. Laso apot logai ta en pen itum thap mati dei, aning karong dam isor sor dei lo lake. Laso apot he, ela idung chibi pon ta anta sap siksak do. Ne abang ke, laso abang ke order dei pusi first ining matha le hedi, hala kangdoi yar abangsi trolley ason nangnak yar abangsi order pipo pi alo alang. Non ke adai pen ta arjap aning hang lo mati dei, kebor-i lo karjap he, lasi order pipo pulo abang ke. Hala aphan abang tong un-e angko mat lasi order rong lo, worker si la nangpani dun kung napalo nangpangnu dun lunji aphansi he. Nedung chibi pon kok-i aphansi lasi order pi rong mat, lasi pini rong lo la paghor along han an kechotun isek, bane pe kechuak isek, angpente alang chinglu isek hedi room arlo alangphan. Pini inghap ingkir chek pala pu room arlo kepado ho isek aphan hedi. Laso aphan pulo. Ani abang ining hang he sitame order nangkok lo. Tang labang eli ke. Yo, non abang ke pachethap nangpo da. To Krisha dak chethap tha ma. Dei, dei. Chethap lo Krisha. Tabang oke. Hello. Nangning arong la. Phere ready nang he. Tera ma dei. Keng nam ma dei. Dei. Wow. Nangkeng sampo la juta chethon nangpo na. Tang thon lang dei ne. Su ta chethon alo dei, su chethon alo tang kedam ke. Ba, kehang lo la. To, dami no. Phere ready nang eh, kachethap cheng pen ta dei. Oh, wah, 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 wah. Ba, kethe. Nangning cherong olo. Nangning cherongpik anlo ma? Nangning cherong olo. Ho. आ जाओ, आगे आओ. Pido. Kathi aphui mama. Krisha mama, kathi aphui. Pido. Pido, pido. Kathi aphui do. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Kathi aphui. Langmepik pune. Chethap me-o pune. Chon-iret, chon-iret jo. Yay. Yay. Va, aphrang va. आगे आओ. आजा, आजा. Pido, pido. आजा, आजा. Pido, mama. De. Battery avedetlo di, lun rot long detlo, battery vanlo te lun rot de. Baby papa, baby papa pu. Baby papa pu ma. Ning cherongpik anlo. Phere de manang la, ha? Wow. Chapam. Dak abangke bonai pi-et ajat-etlo, lake kaphereji kali, first kachethap pensi aning karong kedam-ilo lake. Dam-i damdepin lang lason jat hedi. Sitame akeng damdepin lang pu abang he, lason jat mene akeng damdepin lang ma dak kethap pen ke anta alang ta hedi kedam aning hanglo. Aphrang nat ke bang thekthe lang. Osomar tame majok osomar ta la first la walkers along kepadam sitame aphi chirui reret mati di lake aphi arep lasonsi chirui podam ret titi alo. Lahai ekdom ke pini kejui ahormu kelem loklo. Anke kehang i-i hedi aning karonglo bon ladak thap thot pen thu kehang kehanglo. Ekdom aning ke karong pu matlo lahai pote ihi van ihi pon lason lo ladak ke loge isi kejui ahormu dode laso angbong along ladak pake di logai masi longle logai lo pote sat chok power phit titi la. Ajur chipi pho sat chok ati. Walkers along pen jui dor ma non abangke apisar ketok along hedi alang apadik dar don apadik star pen jolang tha. A register pen akolom pen alangsi cherai dundetlo apisar alang, alang akam hedi. Hala chiklem bom chitok bom amat alang abangsi cherai pidun laplo apisar register pen akolom pen kopi pini kesiri dun kangsek dunpo lahai aphanlo walkers along pen nangson tuksi lahai kephalangno dunpo kepin kepilo, kangsek dunpo aphansi nonke pine bomlo mati di the bomlo ma aja chepalangno bom titilo. Khang un-elo nonke la karkum ta theklo mat hedi, karkum mane la kangjong ya he. Sonne ta theklo mat invet lapu kepangni ta phere meme titi non abangke cheterek thekserlo ma he. Apisar abangke kolom pencil ot pacharli labangke ot aning hanghe la pencil abangke varphit titi pu hedi, pilo, buhi abangsi kangsek-i aphansi aning kehanglo lake lason buhi paper lason longlo pulote kangseksi aning kehang ha. Jongsi ne video kelang pen ning samjin langmesen pulote ne video along like, share, comment, subscribe ne pidun tha lapen share ta pipon tha. Ne la-an sose mesen a video kevanji aphansi bor-i thupo. To tangte next vlog along le chetong thunang. Bye bye.